Шупашкарти ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх ҫуртӗнче вӗренекенсене пур енлӗн аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫав тӗллевпех ҫӗнӗ кружоксем уҫаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри «Роботайм». Ачасем робототехникӑна вӗреннӗ май тӳрех темиҫе енпе аталанаҫҫӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Хӑвӑрт улшӑнакан технологисен вӑхӑтӗнче ҫӗршыва ҫӗнӗ кадрсем кирлӗ. Ҫавна май вӗренӳ тытӑмӗ те улшӑнать. Ҫав шутра хушма пӗлӳ параканни те. Робототехника кружокӗнче ачасем ӑслӑ техника ӑсталаҫҫӗ. Ҫак уроксене икке пайлама пулать. Конструкторсем туни тата программӑсем ҫырни. Пӗринче ачасем инструкци тӑрӑх лего-конструктор, датчиксем, моторсем усӑ курса роботсем пуҫтараҫҫӗ. Алӑсемпе ӗҫлени тата пӗр-пӗринпе канашлани питӗ усӑллӑ. Программа ҫырма хӑнӑхни те кӑсӑклӑ ӗҫ. Ҫав пуҫтарнӑ робота вӗсем ҫыхӑнтараҫ компьютерпала, компьютер ҫинче ҫырас программа. И ҫав программа ҫырнӑ тӑрӑх пирӗн робот пуҫлать хускалма, юрлама, ташлама. Ачасем хаваспах ҫӳреҫҫӗ ку кружока. Дима Смирнов хӑй тӗллӗн машин пуҫтарнӑ. Эпӗ пуҫтартӑм машин. Ачасем вӑй урлӑ харӑсах тӗрлӗ пӗлӳ илеҫҫӗ. Пулас инженер-конструкторсем тата программистсем шахматла выляҫҫӗ, акӑлчан чӗлхине вӗренеҫҫӗ. Баттон твирлинг Раҫҫейре юлашки вӑхӑтра сарӑлма пуҫланӑ спорт тӗсӗсенчен пӗри. Питӗ кӑсӑклӑ юхӑм тесе хаклать ӑна тренер. Шупашкарти ачасене Чулхуларан килнӗ Алина Базурина вӗрентет. Атӑл тӑрӑхӗнче хальхи пирӗн команда пӗртен пӗрре. Ҫак ҫултанпа ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче «Эпӗ волонтер» программа та ӗҫлет. Ку кружок аслӑ классенче вӗренекенсем валли. Вӗсем халӑх умне тухса калаҫма, тӗрлӗ акцисем ирттерме, ушкӑнра ӗҫлеме хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Паянхи куна ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче 7000 яхӑн вӗренекен тӗрлӗ интерессемпе 48 пӗрлешӳ йӗркеленӗ. Спорт, ташӑ, илемлӗхпе эстетика, техника тата ыттисем те. Наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн кӑҫал хушма вӗренӳ навигаторӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑл ашшӗ-амӑшне тӳлевсӗр кружоксем суйлама пулӑшать. Ҫакӑн валли навигатор «Дети» 21-ре тытӑмра регистрациленмелле, кирлӗ программа тупса ҫырӑнмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Ирина Ромадова, Никита Углев.